Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Yañca rūpaṃ aniccaṃ va, svabhāvena udayabbayaṃ, mamāyitaṃ na gaṇhāti, tassa vūpasamo sukho. Yā vedanā aniccā va, svabhāvena udayabbayā, mamāyitaṃ na gaṇhāti, tassa vūpasamo sukho. Yā ca saññā aniccā va, svabhāvena udayabbayā, mamāyitaṃ na gaṇhāti, tassa vūpasamo sukho. Ye saṅkhārā aniccā va, svabhāvena udayabbayā, mamāyite na gaṇhāti, tesaṃ vūpasamo sukho. Yaṃ viññāṇaṃ aniccaṃ va, svabhāvena udayabbayaṃ, mamāyitaṃ na gaṇhāti, tassa vūpasamo sukho. Pañcakkhandhā aniccā va, svabhāvena udayabbayā, mamāyite na gaṇhāti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sādhu, sādhu.